Malawi Today. Pambuyo pokamba mavidiyo zingadawa amene anthu ambiri akhala akuchita makamaka president wa dziko lino Madusa kuti achoke kukupasirani kuno kuchokera ku Malawi lero. Zinanso zachitika ndipo nthawi imene tikupasirani imeneyi ndi usiku kwambiri, ndipo akuti zambiri zimachitika usiku. Ena amanena kuti ndale amachita usiku, koma nkhani yayikulu ndionena kuti pressure ndi ikuchulukabe pa president Chakwera, ndipo anthu ambiri akupitirira kudandaula makamaka ndi zimene zikuchitika mdziko muno. Apa tabweranso ndi video ina imene tikufuna tikuoneseni ndipo mumve anthu ena zimene akukambirana akakhala m'makwalala mosiyanasiyana makamaka kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi devaluation yakwacha. Ena amadandaula kunena kuti pakadali pano asiyanso kulengeza kunena kuti ndalama yagwa mphamvu. Ungodabwa ukapita mu shop ndikukamva kuti iyayi ndalama yanutu yachepa mphamvu. Tinakupasirani zambiri za zimene zikuchitika makamaka ku nkhani yokhuzana ndi kuwakuwa a president, ena kung'amba zikwangwani, ena kukuwa kumene. Ndi nkhani imene tabwera nayo tanena kale kuti ndi ya devaluation, kuti anthu ena akukambirana kuti zafikano pajaponena kuti posalengeza kuti ndalama yanu yagwa mphamvu, ukungodabwa ukapita mu shop ndi ukanena kuti chimene mukuchifunachi ndi lero chakwera mtengo, ndipo si mmene chinalilinso dzulo ayi. Mukuyeneka muwonjezere ndalama, ndi pamene kumangoziwiratu kuti ndalama ita yagwa ndipo yapita basi. Ndi anthu amazuzula kuti usogoleri usi zabwino, umene usogoleri, ndipo sakuyenera kumapanga choncho ayi. Akuyenera kukonza zinthu zikuti ziziyenda bwinobwino, osati zifike mpaka na stage imene. Ndi zambiri zikuchitika, zambiri zikhale zikuchitika, ndipo ife tikhale tikubweserani china chilichonse chimene chikuchitikacho. Koma pakadali pano tamverani zimene akukamba anthu amenewo. Panopa afika posia kwauza na kupanga anthu kwauza kuti ndalama yagwa ango ungodzira ukakhala mshopo bridge ndiye Chakwera bwanji ndalama yanu yapanga zakuti asiya panopa kunena lero kuti tikaone zichenjerero tukapeza kuza kani 10,000 tikudandaula kuno ndi kulilongwe kuchipinda kwawo nanga wakunsanja ngati zotani pene dziko limakhala choncho olocha bwino zinthu zokudulitsako zimakhala choncho. Inesa napita nao. Yesi bwana nzungu nikubanga yesi bwana aba ndewenda so basata nzungu ndende ngoja ujamaliza panobo ndizuti akanaura ndama tipezera kwakuti kulite ambaso akuti chamba atsagula chamba sona akuti chamba ichasona kwagulisa kusika ndama zofoja zamaliza ikuiwa samba abangai mai aikoja ndama zafoja dinazo zambili mbili Umo ndi mmene akudandaulira anthu osiyanasiyana m'makwalalamu, ndipo kumene kunso ndi kulilongwe, kumeneku ndi kulilongwe, ndipo mwamva nokha m'mavidiyo kunena kuti akuti kumeneku
ndi kulilongwe kumene akudandaula chonchi ndi amafunsafunsa lonena kuti ngati nkhani ndikukambirana kulilongwe kumene kumatengedwa ngati ndi kuchipinda kwa chipani cha president na ndenanga kuli bwanji anthu amene akukhala kumwera anthu amene akukhala kumpoto adandaula motani. Nde zambiri takhala ndikukuwuzani kunena kuti ifeyo cholinga chathu sikuipisa mbiri ya munthu koma cholinga chathu ndichonena kuti mavuto ngati amenewa zodandaula ngati zimenezi akamazimva ndipo ngati akamaona ngati amaonera ndi chance kwa iwo kunena kuti apange china chake chothekera kunena kuti zimene akudandala anthuwo asiye ndipo asinthe zinthu mmene anthu akufunira. Chotero ziko liyenda bwino, chotero anthu awakonda ndi kufikiranso nthawi ina ine ndikukumemphani kuti mukhale pompo pamene tikhalenso tikubwera ndi zinthu zina. Ziko osayiwala kupanga subscribe to the channel, like, comment, share, komanso turn on notification bell kuti zambiri zisamakuponyeni pa Malawi lero. Makoma nonse ziko 10,000 tikudandaula kuno ndi kulilongwe kuchipinda kwawo nanga wakunsanja ngati zotani pene Ziko limakhala chonchi. Oloja bwino zinthu zokudulisa zimakhala chonchi. Inesi napita nao. Yes, bwana, nzungu inikupa kesi bwana. Hapa ndio swapa startup. Nzungu twende ni wazo. Ngoja hujamaliza. Panopo ndizo utanga na yule ndama tipezera kwa kuti kulite. Ambaso akuti chamba, atsagula chamba sona. Akuti chamba chijasona kwagulisa kusika. Ndama zopoja zamaliza. Timuiwa saba. Abangai mai aikoje ndama zapoja dinazo za mbili mbili. Huyu ama saba tatu pachao. Panoba afika posia bauza nao kubanga andu bauza uri ndama ya gomogo. Ango zika uwekola wa mshobu mriji ndiye jagwera. Banje ndama yani yapanga zaku. Asia panoba kunena. Lero lero kuti tikaone zitenjerero. Tukapeza kuza kani. Chite 7,000. Amwene wabutogolera 10,000. 10,000. Yanga ndika utogolera mene. Balibe yinanzanga yo sasa